بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وسلم. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت وسلمت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد. Yang tiang muliakan dan yang tiang hormati para tokoh agama, tokoh masyarakat, para penghulu, bapak-bapak tiang, ibu-ibu tiang, saudara maupun saudari tiang, singkatnya selapuq jamaah pengajian malam Sabtu, semoga senantiasa tekicanan kesehatan, kemudahan, pertolongan, kemudahan rizki, dan keberkahan hidup oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya Rabbal Alamin. Bapak-bapak tiang dan ibu-ibu tiang, insyaallah, eleq malem mangkin niki, tiang akan bacakan tiang pelungguh senamian sopoq kitab tentang kehidupan berumah tangga yang bahagia. Al-Hayatuz Zaujiyah As-Sa'idah. Kehidupan rumah tangga yang bahagia. Tentu selapuq te berharap, terutama tiang, tiang pelungguh senamian berharap berembe care te kehidupan rumah tangga tiang pelungguh senamian hidup bahagia, tentram, sakinah, mawaddah, warahmah. Nah, dalam pembahasan mangkin niki, yang akan tiang bahas niki adalah lima hal yang tidak disukai oleh suami dan lima hal yang tidak disukai oleh istri. Nah, niki aden te pade tau. Tiang pelungguh sebagai suami, napi hak dan kewajiban harus tau. Tiang pelungguh sebagai istri juga perlu tahu napi hak dan kewajiban. Dan masalah niki untuk tujuannya berembe rumah tangga tiang pelungguh senamian niki menjadi rumah tangga yang bahagia. Saq pertama tebahas niki adalah khamsatu umurin la yutiquhar rijal abadan. Lima hal saq ndeqne tahen, ndeqne mampu bersabar dengan mame amun araq lima hal niki. Saq perlu teperhatian, saq perlu tejaga isiq ibu-ibu tiang. Baik saq baruq merariq, atau umur setahun, 2 tahun, atau bahkan usianya yang 20 tahun mungkin. Nah, jadi lima hal niki ndeqne tahen isiq bapak-bapak. Amun araq sifat saq lime niki eleq tiang pelungguh ibu-ibu niki, maka dengan mame niki tidak akan bersabar, ndeqne tao sabar, ndeqne tao tahen, arianne beseang. Nah, napi basene, i'lami, wahai inaq-inaq, wahai istri-istri, ketahuilah, perlu nde tao bahwasanya semamen tiang pelungguh senamian, amun araq lime hal niki, ndeqne tao sabar, ndeqne bau bertahan dalam rumah tangga. Ndeqne mele bertahan dalam rumah tangga, melene pisah doang. Wa yara annal hayata zaujiyah mumkinatun walau ma'a wujudiha. Padahal berembe-rembe masalahne, berembe-rembe kebeleqne masalah selain saq lime niki masih bau ne tahen. Pokokne selain si saq lime niki saq tesebutan si Syekh Ahmad Tayyar, selain saq lime niki masih bau ne bertahan. Masih bau ne bersabar dengan mame. Amun saq lime niki ndeqne bau basene. Nah, walakin ma la yahtamiluhu wa yasbir alaihi. ويرى أن الحياة جحيم مع وجود خمسة أمور. Nah, jadi basene dan semame amaq-amaq, bapaq-bapaq, amun araq saq lime hal niki, lime sifat niki, eleq senine atau eleq dengan nine, maka dengan mame anggap kehidupan niki maraq jahimun, seolah-olah neraka jahanam. Berarti neraka jahanam niki kehidupan yang nyakit. هي بإجماع الأذواق, basene niki menurut kesepakatan selapuq semame, kesepakatan dengan mame. Niki basene Syekh, حسب ما أعلمه منهم بعد السؤال والتقصي. Niki berdasarkan setelah tiang beketuan, setelah tiang tokol-tokol, والتقصي, setelah tiang bercerite-cerite kance dengan mame-mame, kance semame-semame, ternyate lime hal niki adalah perkara yang paling sakit, paling ndeqne tahan isiq dengan mame. Ya, mungkin mangkin setelah tiang pelungguh senamian dengahan, tetu atau ndeqne, mangkin tiang pelungguh yang menjawabnya. Nah, napi saq lime perkara niki? Nah, niki perlu jaga, perlu teperhatikan oleh ibu-ibu tiang, sehingga tiang pelungguh memperbaiki diri. Oh, ternyate niki ndeqne demenan isiq semamen tiang. Oh, niki saq gedekane isiq semamen tiang. Aden teperiri diri, aden tepesolah diri, sehingga kerusakan, napi aran, kemudian pertengkaran niki tidak terjadi dalam rumah tangga. Napi saq pertame, niki berdasarkan kesepakatan selapuq dengan mame basene. Saq pertame adalah عدم إعطائه حقه في الفراش. Bahwasanya ibu-ibu niki ndeqne peduli atau ndeqne perhatian hak-hak semame eleq ranjang. Mohon maaf. Jadi niki basen Syekh Ahmad Tayyar, niki masalah saq pertame. Kebanyakan dengan nine ibu-ibu niki ndeq terlalu peduli kebutuhan nafkah batin semamaqne eleq ranjang. Sehingga mungkin, mohon maaf, ibu-ibu yang merasa sampun bedue bije wah bajang merasa, "Oh, sang semamaq tiang wah engkahne bedue nafsu." Bahkan mangkin kalau tiang pelungguh senamian perhatikan eleq media sosial, berita-berita, papuq-papuq kadang araq telu, niki berapa bulan yang lalu, bahkan berapa tahun yang lalu, araq papuq-papuq niki usiane 50, 60 tahun jok atas, perkosa kanak SD. Kancene telu malik niki. Ini menunjukkan bahwasanya dengan mame niki tetep ne bedue nafsu, ndaq teremehan. Jadi, dengan tiang pelungguh tahu, nah, yang pertama niki bagaimana ibu-ibu aden tepeduli, aden teperhatian, mangkin ndaq temerasa, "Oh, semaman tiang, wah, itoaq, oh, wah tebedue anak bajang, mungkin ndeq taq mele jaq bedue anak malik." Mungkin ndeq temele bedue anak. Laguq nafkah batin, nafkah batin niki harus tetep terpenuhi, walaupun mungkin ndeq temele bedue bije jari. Jadi niki adalah masalah saq paling beleq. Sehingga basene, amun sampe niki tidak terpenuhi, maka ndeq teheran mungkin, mangkin, mohon maaf, kadang pejabat atau napi orang-orang besar niki kadang bahkan mangkin sampe merambak ke pesantren, terjadi perzinahan, terjadi pemerkosaan dan yang lainnya. Kenapa? Karena tidak puas dengan istrinya. Nah, mangkin bagaimana tiang pelungguh senamian sebagai istri, walaupun mungkin pernikahannya sampun mencapai 15 tahun, sampun mencapai 20 tahun, aden tetep jari dedare. Jari ndaq temerasa, wah, sibuk, ndaq tehabiskan waktu tiang pelungguh senamian layani suami laguq eleq paon doang, ngemi, Kemudian napi persiq Bali, persiq selapuqan, laguq lupaq tekadang berhias. Ite hias Bali doang, laguq lupaq tehias diriq. Nah, mangkin tiang pelungguh senamian, dakaq pernikahan teniki, dakaq usiante mangkin 45 tahun, laguq harus tetampil cantik eleq seninaq, eleq semamaq. Harus tetampil solah, harus tetampil sengeh. Nah, jari ndaq pas telalo jok mall, baruq tebesengeh-sengeh. Atau pas telalo jok peken, atau misalkan araq acara keluarga, baruq tesugulan gincu, make up, dan seterusnya. Jari berembe carene, apalagi mangkin. Nah, adik-adik tiang saq dedare, teajah inante. Teajah inante berembe adene tampil cantik, adene tampil molek, eleq julun semame. Sehingga tidak tertipu atau tidak napi aran, condong eleq dengan lain. Nah, mangkin basene adamu i'ta'i haqqahu fil firas. Saq pertame niki kadang dengan nine ibu-ibu tiang kadang ndeqne beng hak-hak kebutuhan atau mungkin cuek. Dan sifat dengan mame niki biase ye gengsi. Padahal, mohon maaf, ye mele laguq ndeqne sembel. Nah, ite sebagai ibu-ibu, ite sebagai senine harus terdepan, harus menunjukkan napi aran sifat, kemudian bentuk yang begitu cantik, atau misalkan entah te make up, eleq dalem balinte, atau tebepupur, tesugulan pakaian saq solah, ndaq tesibuk misalkan kelemaq ngemi sampai ke galeng terus selesai ngemi, ndeqmane mandi, masih ambun kanduq, masih ambun sambel simbok, tindoq. Sampai asar solat, ngemi malik, akhir sampai ise lelah ngemi, tindoq, sehingga napi aran semame ndeq naraq nafsu. Nah, mangkin terubah. Bagaimana? Aden semamente betah eleq bali. Aden semamente ndaq jok luah. Jadi, ite harus tetampil cantik, harus tetampil maraq dedare. Nah, niki basene. Kemudian, wattadhammur kullama talaba haqqahu. Banyak ibu-ibu niki mengeluh. Ndeqne seneng amun araq semamene teh tetindoq, misalkan, mohon maaf, pun teh tetindoq. Kadang sengaq saking lelahne, saking napi capekne ngurus anak, ngurus bali, ngurus paon, ngurus nasiq macem, akhirne mengeluh, ndeqne mele. Nah, niki kesalahan tiang pelungguh senamian. Padahal, bahkan mungkin selain urus bali, selain urus anak, selain urus dapur, masih kadang ibu-ibu tiang niki sibuk pete usaha. Jadi, 24 jam waktunya niki hanya untuk melayani kebutuhan zahir doang. Butuh makan, butuh ini. Laguq ndeqne terpeduli terhadap kebutuhan batin. Sehingga amun tesuruq misalkan teh tetindoq, akhirnya wattadhammur, oh, mengadu, ngeluh, ah, ku lelah, kelelahku ngurus ni, ngurus ni, ndeqne mele. Kemudian, wa adamul isti'dad, ndeqne siap. Masih pakaian saq ngemi, ye kadun tindoq. Kemudian napi aran, ndeqmane mandi, ndeqmane berjap, ndeqmane berganti tangkong, ndeqmane begincu, ndeqmane bepupur. Jadi tindoq dalam kondisi ruene masih simbong, kemudian ambune masih ambun paon, sehingga dengan mame niki tidak memiliki nafsu. Dan mohon maaf, niki kenyataan. Jadi kebanyakan amun sampai niki ndeq terpenuhi, mohon maaf, amun tiba-tiba sili semame niki, padahal ndeq naraq angin, ndeq naraq ujan, tiba-tiba sili, berarti niki ndeqman terpenuhi. Bukan karena amun ndeqman araq nasiq, misalkan, mungkin masih baun besabar. Amun ndeqman araq kanduq, mungkin masih ne sabar. Amun ndeq naraq kanduq pun sili, berarti sili ndeq naraq kanduq. Laguq amun ndeq naraq angin, ndeq naraq ujan, tiba-tiba nyebeng. Tiba-tiba sili. Tiba-tiba napi aran bilene ite. Berarti kebutuhan niki. Nah, niki kalau tiang baca beberapa kitab, buku tentang masalah ini, Niki ternyata sumber perpecahan saq pertame eleq rumah tangga niki adalah sengaq dengan nine ndeqne peduli, merase bahwasanya, "Wah, sang ndeq taq jaq mele bedue anak, wah, pade toaq doang, wah, urus-urus ni beni mah, teurus paon, teurus bali, teurus kanak," sehingga ndeqne peduli. Padahal dengan mame niki dakaqne berusia 60 tahun masih tebeng tekicanan oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala kekuatan. Jadi ndaq te merase mangkin dakaqne napi aran, mangkin banyak amun te serioqan leq dese-dese niki. Sampun mangkin leq media sosial usiane padahal 65 tahun merariq kance dedare. Pade setelahne meninggal, napi aran senine. Nah, niki jadi menunjukkan dengan mame niki masih bedue nafsu. Jadi mangkin silaq ibu-ibu tiang harus tetampil leq bali niki tebesengeh. Nah, beli parfum, belian, misalkan bapak-bapak belian atau belian gincu, belian puput, adene tampil inges eleq dalem bali, ndaq tetampil inges untuk dengan lain. Pas jaq lalo jok mall, baruq ne begincu, baruq bepupur, aden te paran inges isiq dengan lain. Laguq untuk semame, jari gincune simbong. Kemudian jari parfumne embun sambel, embun kanduq terong, embun kanduq-kanduqan. Jadi sehingga tindoq semame mambu, ndeqman embun awak, ndeqman embun keringet, akhirnya ndeq naraq nafsu. Akhirnya terjadilah. Makanya terjadilah yang namanya hal-hal yang tidak diridhai oleh Deside Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mangkin silaq. Nah, kanak-kanak atau dedare-dedare anu niki ajah inante adene tampil cantik, adene penyerminan amante, oh, masya Allah, eleq bali seneng, uleq jok bali serminane, napi aran senine, inges, sengeh, insya Allah rumah tangga niki akan bahagia. Niki berdasarkan kesepakatan para suami setelahne bercerite. Kemudian saq kedue napi, saq ndeqne senengan isiq dengan mame. Sifat-sifat dengan nine niki adalah raf'us sautu alaihi. Ye girang kerak eleq semame. Girang ngotong, girang sili. Dengan mame niki Deside Allah pilih sebagai pemimpin. Ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa. Dengan mame niki adalah pemimpin, tepinaq jari pemimpin untuk dengan nine. Maka sifatne dengan pemimpin niki ndaq terendahang. Misalkan, tesemprak, pelinggih doang misalkan, tesemprak isiq anakte, kan berembe perasaan, "Kamu ni anakku, kamu ni masih kodeq, bu aku semprak sebagai dengan toaq," misalkan. Nah, berembe perasaante. Nah, amun te misalkan araq sifat-sifat girang te engkerak, girang te semprak semame, mungkin lueq maraq niki kadang merase, "Wah, itu wah ngoneq ke suami istri." Sahirne ndeqne perhatikan sifat lemah lembut niki. Sekediq-kediq laun nyemprak, nyempate, atau sili. Nah, niki yang merasa menganggap, "Oh, jari apaq te jari kepala rumah tangga, jari apaq te jari pemimpin, amun te ndeq tehargai, amun te ndeq tehormati, ndeq tetepati, anggepne ite maraq kanak kodeq, semprak-semprakne ite." Nah, jaq te sampe maraq niki. Saq kedue, raf'us saut alaihi. Ite girang, ibu-ibu misalkan girang kerak. Wassarahu fi wajhi. Kemudian, napi aran, ye mengangkat suara langsung ye julune, side ni, misalkan, atau napi pokoknya dengan suara yang keras. Fahadhihi ya'tabiruha ar-rijal min ad-darajatil ula fil ihanah. Bahasen Syekh niki. Nah, niki anggepne isiq para suami niki adalah penghinaan tingkat pertama. Nah, amun araq ibu-ibu tiang, mohon maaf, searan ite jari manusia ya, mesti teluput salah. Nah, laguq mangkin berembe tante perbaiki diri, apalagi tiang ini nasihat untuk diri tiang pribadi, karena kadang ini tekhilaf. Nah, mangkin silaq te pade perbaiki. Makanya tiang sampaikan niki saq pertama juluq nasihat untuk diri tiang, baru untuk tiang pelungguh senamian. Nah, jadi bahasanya amun araq maraq niki, maka dengan mame niki anggap niki adalah penghinaan nomor sekeq. Nah, jadi mangkin amun tegirang nyemprak, amun tegirang nyempate lebih-lebih mumpat napi jok semame, nah niki coba tehilangkan. Mangkin araq kisah kesebutan isiq Syekh rahimahullahu taala. Wa tajawazal khutut al-hamra indahu, sampai melampaui batas, sampai berlebih-lebihan. Wa hazzu li karamatihi wa rujulatihi, sehingga dengan mame niki merasa ye lecehane tiang, ye remehane tiang, ye olok-olok tiang, sehingga merasa jadi ape ente jadi pemimpin, jadi ape ente jadi kepala rumah tangga, amun te ndeq tehargai, amun te ndeq tehormati, sehingga ye gune merasa bahwasanya niki adalah rumah tangga, bukan rumah tangga yang sakinah, tapi rumah tangga yang penuh dengan penderitaan. Bahkan disebutkan niki maraq ite hidup ileq neraka jahanam. Nah, kemudian beliau mengkisahkan, "Wa inni a'rifu rajulan." Araq sopoq cerite bahase ni. Tiang kenal sopoq dengan mame. Damat masyakiluhu. Niki selamene berumah tangga, selamene merariq, niki tetep cekcok, tetep ne besiaq, tetep ne oyo rumah tanggane. Ma'a zaujatihi, kance seninene. Jadi ribut-ribut terus, ore-ore terus. Qarabata asyr sanawat. Niki berlangsung cekcok niki, permasalahan-permasalahan rumah tangga niki berlangsung selama 10 tahun. Jadi hampir-hampir jaqne pade beseang lah. Laguq bertahan sampai 10 tahun niki. Nah, terus setelah 10 tahun, napi bahasanya, "Wa ma annahu yusni alaiha," padahal semame niki, niki terjadi ileq Arab. Padahal semame niki tetep ne sanjung, tetep ne ajum seninaqne. Sanaan ataran, dengan sanjungan pujiqne, dengan pujian bagus. Laguq walakinnahu, seninen tiang pacune ngemi, pacune pelihara anak, pacune pelihara bali, ngeronas, bersih-bersih. Walakinnahu, laguq kekuranganne, bahasene niki, yashtaki min tuli lisanihi, laguq sekeq penyakitne. Sekeq penyakitne. Napi bahasene? Tuli lisaniha. Ye terlalu cerewet. Ye terlalu napi aran, ye girang nyemprakan, girang siliq tiang, nyempate tiang. Ndaqne penyakitne. Amun masalah kebersihan, masalah ingesne dengan merariq karena ye inges. Masalah niki tiang sadu. Sebutne pujian-pujian, laguq sekeq saq pinaq balen tiang niki jari hancur, jari berantakan, sengaq seninen tiang ndeqne iniq jagaq lisanne. Sekediq-kediq tebadaq nyemprakan, tebadaq sili, dan seterusnya. Wa raf'uha saut alaihi, ye girang angkat suarene. Fa'atabaha miraran wa tikraran. Kemudian kereng ne tebadaq siq semame. Sekedar nasihati, "Ndaq, ndaq, ndaq." Falam tar'awi, laguq ndeq iniq engkah. Ye tebadaq, "Ndaq, engkah." Laguq ndeq iniq mati. Seninene isiq dengan niki. Hatta sya'ara annaha bidzalika qad ahanathu. Sehingga semame niki merase mun meni jaq entane, ndeq tiang tehormati, ndeq tiang tepati, tesiliq-siliq lonto. Baik. Walau wasat karamatu, merasa bahwasanya kehormatannya sebagai laki-laki dikotori, diinjak-injak, ndeq naraq kenene. Kemudian, fahajaroha usbu'an. Coba, setelah tebadaq, ndeqne mati. Setelah ne suruq penang, ndeqne mati. Nah, hajaroha usbu'an. Coba ne pisah ranjang dulu selama seminggu. Ye entane tegur. Tegurne dengan pisah ranjang selama seminggu. Tsumma azama ala talaqiyah. Laguq ndeq naraq perubahanne. Sehingga napi? Azama ala talaqiha. Jadi semame niki amun ngeni berniat, amun ndeq bau perubahan, ndeq naraq bau peririne, ye berazam, berniat, wah, tebeseang doang, wah, entane maraq niki. Faja'athu. Kemudian setelah ngejak keseang, ja'at, dateng senine niki. Wa qalat lahu. Kemudian bebase jok semamene, napi base? "Ya fulan, wahai semame, wahai semame tiang, inna hayatana mali'atun bil masyakil wal khilafat." Lah, kehidupan rumah tangga niki penuh dengan permasalahan, penuh dengan cekcok, ite besiaq-siaq lonto, ite ribut-ribut lonto, ndeq naraq tenang-tenang, di bencana leq rumah tangga ni. Wa inna wallahi, sungguh demi Allah, ini demi Allah, ara hayatana la tutaq. Tiang merase rumah tangga ni ndeq tiang tahan wah. Ndeq tiang mampu bertahan. Sengaq ite besiaq-besiaq lonto, ite ribut-ribut lonto. Wa akhsha anna ahadan asabana bi'ain. Oh, tiang khawatir araq dengan seher side ni. Saq mungkin araq dengan pasang senggeger. Araq pasang senggeger atau araq lepas ain jok side. Au syar atau kejelekan. Sehingga rumah tangga ni bilang jelo berantakan, besiaq, besiliq atau macem. Ndeq nini akur, ndeq nini betah. Nah, mungkin araq dengan seher ite ni. Sehingga maraq niki setelah 10 tahun lebih. Faqala laha. Kemudian napi basene semamene baruq ne jujur. Nah, jadi setelah ne maraq niki basen seninen baruq, kemudian baruq ne bejawab semame niki. Faqala laha. Kemudian semame niki bebase, "Wa kadzakal halu indi." Oh, meno tiang masih maraq meni idapne. Pade idapte. Side ngidap maraq niki, tiang pun maraq meni idapne. Pade-pade menderita. Pade-pade rumah tangga niki maraq neraka jahanam. Ndeq tiang tahan. Laeq kemele beseang. Laguq sampe belasan tahun masih tiang pertahanan jagaq kanak-kanak niki. Nah, amun mangkin side becerite, ternyate side merase berantakan, merasa tersiksa. Oh, tiang meno masih dipade, bahkan lebih parah basene semame. Ngaku nene. Kemudian, walakin nasabab. Laguq mele ndeq taoq sebabne. Nine kene senine, mele ndeq taoq. Wallahi, demi Allah tiang jujur. Demi Allah tiang jujur, sebab kehidupan rumah tangga niki berantakan. Rumah tangga ni tiap jelo besiaq, ndeq naraq keberkahanne. Cuman bencana-bencana, ribut-ribut basene. Lisanuki anti. Nih sebabne nih, deweh deh. Nah, jujur, wallahi basene, lisanuki anti. Ni side ndeq jaga-jaga deweh deh. Faqala la. Faraf'us saut, girang angkat suare, girang nyemprak, alayya au ala auladi, jok anak-anak tiang, siliq anak tiang, siliq tiang basene. Wa ramyuka ba'dal ibarat, kemudian sugulan, napi, ucapan-ucapan allati la tudrikina awaqibaha. Ucapan-ucapan yang side ni ndeq taoq ape akibat ucapan niki. Asal nyempate, asal sili, sehingga ndeq taoq ape sebab akibat dari ucapan niki. Huwa sababul ladzi a'taqid. Niki salah sopoq sebab yang saya yakini bahwasanya inilah yang merusak, naghghasa hayatuna. Iye sedaq ni rumah tangga ente, iye sedaq keluarga ente, basen, tiwala hadhihi sinin, selama belasan tahun niki, iye wah ni sebabne sekeq. Fajtanibihi. Nah, mangkin amun de mele rumah tangga ni tenang maraq awal, adine solah maraq baruq temerariq, fajtanibihi. Coba jaga lisan ni. Coba hindari, ndaq girang nyemprak ni. Ndaq girang ngelawan niki. Litaral farq wa taghayyur. Adin de jemaq de serminan, mbe perbedaanne? Antara setelah side nyemprak, setelah de engkah nyemprak, setelah engkah sili, kance saq sebelumnya. Fi hayatina, insya Allah jari taoq jemaq perbedaanne. Kemudian napi? Faqalat lahu. Kemudian senine niki jawab, "Li awwali marratin araka tajlisu ma'i bihudu." Demi Allah. Tumben. Jawab senine ni, tumben tiang seriuan side duduk tokol kance tiang tenang. Mule biase seketokol mele besiaq. Uleq jok Bali, besiaq. Tumben, selame tebelasan taun temerariq, araka tajlis marratan. Tumben. Tiang serioq side tongkol kance tiang bihudu, tenang. Wa tukhbirni bima tulahid alayya. Kemudian side baruq de ngeraos mangkin de becerite. Ape saq ndeq cocok leq tiang, ape saq lengi leq tiang, tumben. Walaka minni an ajtanib. Insyaallah, mulai mangkin tiang akan hindari, tiang akan ndeq tiang jaq gaweq ape saq ndeq disenengan niki. Biidnillahi ta'ala, dengan izin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kemudian napi basene semame niki, qala ba'daha, setelah napian berjanji dengan nine niki ndeqne jaq ulang malik sikap-sikap saq lengi baruq niki, fa wallahi, base semamene mangkin, demi Allah, setelah ne berubah seninen tiang, ndeqne girang nyemprak, ndeq girang sili, ishtu ba'da dzalika ma'a, tiang hidup setelah niki bersama istri tiang, bi ahsani ma yakun, dengan kehidupan yang jauh lebih baik, lebih solah. Nah, jadi sengaq napi? Sengaq penyakit niki sampun telang. Wa zalat kullul masyakil, selapuq napian masalah, selapuq ujian, selapuq itelang. Ndeq naraq malik engkah besiaq, engkah napi aran begedekan, selapuq antelang. Wal khilafat, perselisihan-perselisihan niki hilang. Bila istisna walil haq, tanpa terkecuali. Berarti selapuq ane telang bahasanya. Bila istisna, tanpa pengecualian. Walillahil hamd, dan segala puji hanya milik Allah Subhanahu. Bersyukur. Oh, syukur nen. Walillahil hamd. Nah, jadi niki saq kedue. Kemudian saq ketelu. Nah, yang perlu diperhatikan oleh ibu-ibu tiang. Nah, mangkin ape saq perlu diperhatikan oleh bapak-bapak tiang. Jadi imbas, jadi ndaq saq nine doang, laguq saq mame ndeq. Nah, jadi ibu dan bapak insyaallah. Kemudian saq ketelu ndeqne tao tahen, ndeqne bau besabar dengan mame niki, at-takabbur wa izzatun nafs. Dengan nine saq terlalu sombong atau merasa ie lebih tinggi. Oh, tiang kan saq lueqan gaji, tiang langande bekelor. Jadi merasa lebih tinggi, merasa lebih hebat. Kan tiang begawean, gajin tiang side bekelor sini. Nah, jadi ie butuh perlu terjadi napi aran jari kepala rumah tangga, adene senine niki adene fokus jaga anak, jaga bali, jaga bali, ngemi atau napi ngeronas. Wah, niki pegawean sangat-sangat berat. Nah, untuk napi aran ma'isyah, untuk uang dan penghasilan niki biar bapak-bapak yang mencari. Sehingga ndeq merasa sombong. Wah, side niki, side napian idup leq tiang. Side bekelor hasil gaji tiang. Side bekelor hasil tiang biayaq kanak. SPP kanak, sangun kanak, makanan kanak, tiang biayaq. Merasa jarine sombong. Nah, sehingga kepala rumah tangga turun derajatne gara-gara napi? Sengaq sampai tekepeng niki ndeq bapak-bapak. Senine jari akhirnya merasa lebih tinggi. Wa raddu alaihi idza ghadiba. Kemudian napi? Amun sili semame, girang ngelawan. Nah, wa raddu alaihi idza ghadiba. Amun sili, ndaq ngeni. Wah, nah, sili. Jadi yang ketenang. Sengaq searan ite jadi pemimpin, ite jadi bapak, suruq tekanak, "Anak, baitan teni, ah, ndeq kemele." Kire-kire ite sebagai bapak sili. Karena apa? Oh, kurang ajar nanti jadi kanak. Nah, begitu juga dengan mame, amun misalkan sili, amun nyuruq, kemudian terus kelawan, sili. Nah, niki ndeqne tahan isiq dengan mame, sengaq dengan mame niki adalah pemimpin. Wal anfatu wa adamul i'tidar, apalagi gengsi, ndeq mele minta maaf. Taoqne diriqne salaq dengan mame niki. Apa, segengsi-gengsine amun tedateng, mohon maaf, mungkin baruq niki atas tiang saq salah, aku saq salah dengan niki, dengan mame niki berembe-rembe kesombong dan murah dateng, insyaallah luluh. Jadi, ndaq ite gengsi, ie sili, ite milu sili, akhirne ndeq jaq bedait. Jadi amun sekeq sili, saq mame sili, saq nine dateng minta maaf. Amun nine sili, saq mame dateng minta maaf. Jadi insya Allah segala pertikaian, keributan, perpecahan niki insya Allah bisa diatasi dengan saling minta maaf. Amun niki gengsi, ndeq mele minta maaf. Amun niki ndeq gengsi, apalagi misalkan girang ngelawan pun ndeq mele maaf, niki bakal terjadi keributan yang berakibat perceraian. Kemudian saq keempat niki adalah fuqdanuhu lil hubbi wal mawaddah. Nah, saq keempat, saq ndeqne tahan isiq dengan mame niki adalah merase wah engkahne tesayang. Merase engkahne ndeqne, oh, sang engkahne sayang leq aku seninan tiang. Sang ndeqne bedue napian cinta wah leq tiang merasa sengaq napi. Setiap ne uleq ndeqne tesambut. Nah, jadi ye urus-urusan diriq, tame bali, daitne senine ndeq naraq sambutan. Coba mangkin terubah pola. Dakaq te sampun te berusia, uleq, oh nggih sila, mane-mane aiq. Nah, dendeq napian suguhan madu atau mane-mane aiq, silaq ditokol juluq nginem. Insya Allah berembe-rembe masalah melangan luah niki, amun maraq niki kan sambut, insya Allah tenang. Pelang masalah leq luah niki. Kadang dengan mame masalah usahane, mungkin ye rugi, mungkin araq masalah cekcok kance baturne leq luah. Dateng-dateng, kesiliq kesambut, side niki telat uleq macem. Sirine akhirne pecah. Jadi, tenangan. Uleq bukaq lawang, "Assalamualaikum." Tokol juluq, silaq istirahat. Niki de ngupi, niki de nginem. Insya Allah tenang. Laguq kadang ite bales te lawan te isiq kekerasan, akhirnya terjadilah cekcok niki. Nah, jadi keempat niki dengan mame merasa ndeq sayang, maraq niki kurang perhatian, kurang napi aran kesambutan. Nah, merasa sang engkahne cinta leq tiang. Nah, bahasen wa syu'uruhu bi adamil mubalah bi. Dan dia merasa kok kurang perhatian. Entah misalkan masalah kehidupan, entah masalah pakaian, masalah makanan, kok ndeqne peduli, ndeqne perhatian. Wa kathratul dhahab wal iyab. Kemudian terlalu kereng uleq semame, ndeq naraq leq bali. Lalo semame baruq taun uleq. Jadi kathratul dhahab wal iyab, terlalu sering sugul tame. Jadi sehingga napi aran semame niki merasa ndeq naraq kebahagiaan hidup. Sedangkan pernikahan niki adalah abdom, aden te hidup serumah, aden te kumpul. Nah, amun sampai misalkan uleq ndeq naraq daitne dengan, lalo baruq ne uleq, akhirnya nikilah yang menyebabkan salah satu, nah, penyebabnya. Wa mahabbatu ghairihi alaihi. Kemudian mungkin dia apa, sayang kepada orang lain walau kanu auladahu, walaupun kepada anaknya. Jadi dengan mame niki sifatnya pencemburu. Kalau dengan nine kadang peduli, terlalu peduli leq anakne, kadang iniqne cemburu. Nah, jadi mungkin ye peduli, ye perhatian leq anakne doang, melebihi terhadap semame. Amun anakne celapne, ape kebutuhanne, ape kaken anakku, pinaqne. Amun semame ndeq dah ketuan, ape de keloran semame tiang. Laguq amun anakne, ape meq anu, pangkong, celapne. Laguq amun semame, nah niki bahkan dengan mame niki iniqne cemburu leq anak mesaq cemburu. Amun anak jaq jelap, amun tiang jadi semame ndeq. Nah, niki empat. Nah, saq kelime niki bahwasanya yang memiliki penyakit pikun atau kegilaan dan seterusnya. Mungkin ada ni imbas yang bahas secara cepat lima sifat saq ndeqne tahan isiq dengan mame amun araq sifat niki eleq dengan mame. Jadi niki perhatikan mangkin bapak-bapak, aden teperiri diri. Oh, ternyata iye ndeqne senengan isiq seninen tiang. Bahkan ipade basene Syekh niki, bahwasanya amun araq sifat saq lime niki eleq dengan mame, maka dengan nine merasa kehidupan niki adalah kehidupan yang penuh dengan penderitaan, maraq nerake jahanam basene. Napi saq ndeqne demenan isiq ibu-ibu tiang amun araq? Saq pertame, ihanatuha wahtiqaruha. Nah, terlalu ne teremehan. Nah, jadi ndaq sampai tiang pelungguh sebagai kepala rumah tangga remehan. Nah, kamu ni ndeq bi tao ngeni, ndeq bi tao periwi, apa anu, bali, bali. Remehanne padahal mungkin sampun berusaha nyapu, laguq mungkin setelah nyapu, dateng kanak-kanak, akhirne napi aran, malikne kotor, atau sampun periwi kasur, malikne araq dengan anu, atau mungkin sampun berusaha, laguq ndeq tehargai, akhirne ape? Ite remehante. Nah, kamu ni ndeq bikirang, nah, jari maraq niki. Akhirne merasa kok ndeq nehargai ite sebagai senine, padahal wah te ngeronas, wah te nyuci, wah te periri ni, wah te sipan niki laguq ndeq nehargai. Nah, niki dengan nine ndeq netahan. Sengaq napi? Ye berat. Amun tebandingan misalkan pekerjaan ibu rumah tangga niki, amun ite sebagai dengan mame tesuruq ndeq tetahan. Amun ite coba mangkin, makane pekerjaan paling berat niki adalah pekerjaan rumah, ibu rumah tangga. Pekerjaan ibu rumah tangga niki paling berat, coba mangkin. Sedeqman subuh wah sipante napi aran makanan, kemudian ngeronas, mopoq, periri niki sampai tiga kali dia bekelor, iye. Kemudian apalagi saq sampai berusaha pete kepeng. Jaqne jagaq bali doang niki, jaqne urus rumah tangga doang niki pekerjaan ndeq naraq mampu. Amun ite sebagai orang tua, misalkan dengan nine berusaha, ite jaq jagaq bali, sang ndeq naraq. Kadang ite suruq ngumbaq anak doang sejam, ndeq sejam, setengah jam, tahan ndeq. Araq tahan. Setengah jam kadang suruq bedengah doang, laguq seninante kadang 24 jam tahan ndeqne tindoq, kemudian dalam kondisi sakit, tahanne. Nah, niki siq beratne kehidupan jari dengan nine. Jari ite sebagai dengan mame, amun kurang ruene bali sekediq, sabar. Atau kurang kandoq sekediq, sabar. Sengaq ndeq tetaoq ape kesibukanne, ape pelelahne, ilueq mungkin pikiranne, lelahne, sehingga ndaq tegampang siliq yene hinakan, langsung ke, kamu ni ndeq tao ngeni, ndeq tao periri kanak, ndeq tao periri bali, sehingga ite otomatis meremehkan. Wa khassatan amamal akharin, lebih-lebih amun tesiliq misalkan eleq julun dengan lueq. Amun tesiliq mungkin teh tokol di dalem. Nah, baruq tebadaq, oh, ni angkaq ndeq bersih, ni angkaq ngeni kanak-kanak ndeq mane meni-meni. Nah, ndaq tesiliq sehingga ribut sekampung. Nah, selapuq dengan taoq. Wa isma'uhal kalam al-mu'dhi wa alfadhal badhi'ah. Kemudian mengeluarkan ucapan-ucapan yang kotor, yang jelek, sehingga dengan nine niki merasa tidak dihargai. Kemudian saq kedue, saq ndeqne kanggoq siq dengan nine, mun araq sifat niki leq dengan mame, al-bukhlu wa syuhhu wa taqtir 'alaiha. Dengan mame saq pelit. Jadi amun dengan nine niki kan dia menyukai perhiasan. Dengan nine niki ye suka berhias. Ye berhias kance suka perhiasan. Coba dah mun kene beli emas, pelang penyakitne. Dakaqne demam 40 derajat, amun tekene teh terlalu jok cakre tebeli emas, pelang penyakit. Sehingga dengan nine niki penciptaan memang menyukai perhiasan. Nah, jadi ite sebagai dengan mame, nah, perhiasan maraq tangkoq. Misalkan kebutuhanne, ndaq temele-mele te serminan ibu rumah tangga te, ipin bali te, oh, maraq artis. Laguq gincu-gincu ndeq tah belian. Ndaq isine begincu simbong kemeq niki. Ndaq isine bepapuh napi aran ambun kandoq niki. Sehingga waden te angkaqne peling ngambun bi, misalkan. Laguq ite ndeq tah belian parfum. Lalon tejok peken hadiah. Hadiah niki, masya Allah, penang-penang. Tuan parfum seneng. Jemaq lalon tenuq, tuan napi seneng. Aden kehidupan rumah tangga niki aden bahagia. Sengaq senine niki, ye urus, ye napi ape ijeng, amun tesakit, amun tenang, seninaq te doang, semamaq te doang. Jadi harus berembe rumah tangga niki aden bahagia. Ndaq, masya Allah, amun kumpul eleq angkringan, eleq sekepak, paling hebatne, selapuqan dengan seneng isine. Pas muleq, jok bali nyebeng dengan nine, seninaqne, apa anu, petangisne, Atau leq Bali Nyebeng, leq Bali Sili. Laguq amun tokol leq angkringan, atau leq mbe, atau dengan ngupi, atau misalkan leq mbe, misalkan, oh, kumpul kance batur, leq seneng, hebat. Laguq kance anak, kance senine. Nah, ndeq nane. Nah, niki harus te, mangkin adene seneng, ndaq tepelit. Pire, napi aran, pire kepeng, silaq urus. Ni gajinku, ni gajin tiang, silaq atur. Ndaq boros, silaq sesuai kebutuhan. Ni siq beli perhiasan, ni siq beli gincu, ni siq beli pupur, ni siq beli kanduk. Niki. Beng, ndaq te. Gaji misalkan 2 juta, ndaq sampai, pire kebutuhan sejelo? 100. Nah, ni pas-pasan wah 20.000. Cukup ndeq cukup, dakaq tekanduk sie. Niki sehingga ndeqne demen dengan nine, coba amun teloyal. Dengan loyal dengan nine, napi pun temeleq te insyaallah seneng. Jadi ndaqne, amun temele bahagia, amun temele lancar rezeki te, peseneng epen Bali te leq Bali. Peseneng ye ne, ndaq tebakhil. Mbe tele mangan-mangan teh. Mbe tele anu, peseneng insyaallah amun seneng angenne solah wah. Eleq Bali niki. Rajin meriri, rajin ngeni, rajin selapuq. Amun seneng, seneng angen. Pelungguh doang, amun ndeq seneng angen te, bekelor doang dari angen te. Apalagi jaq, coba kenyeken te sedih, kenyeken te susah, mandiq-mandiq dari angen te. Betangkung, apalagi jaq beparfum, apalagi jaq gawe, adeq ante, pegawe ante. Laguq amun wah bahagia, seneng, maka apapun saq berat niki gawe te. Nah, saq kedue niki baru al-bukhlu wa taqtir alaihi. Ndaq bae tebakhil. Amun araq, suguhlah. Sehingga amun bueq dateng malik rezeki niki. Amun bueq insyaallah dateng, ndaq takut. Simpen-simpen, ya kan? Te, apa, teadeq jemaq, araq jari sanu jemaq, jemaq no ya araq dateng. Insyaallah, jari sanu saq lemaq, insyaallah ya araq. Nah, mangkin, nah, ni, te, beng adene seneng juluq, mbe de, lai ape de beli? Buah atau ape, silaq sebut, mumpung araq kepeng. Nah, ya niki insyaallah seneng. Kemudian, wa ala auladiha wa baitiha. Jadi, pelit untuk senine, pelit untuk anak, tangkong-tangkong anak, sengkene belian, wa baitiha, atau periri-periri bali ndeq mele, baline bongkang, lawang ndeq mele periri, ndeq perhatikan, pelit lah. Nah, niki ndeqne seneng siq dengan nine. Kemudian saq ketelu, adamu thiqati biha. Saq ndeqne demenan siq dengan nine niki adalah ndeqne tepercaya. Dengan mame niki ndeqne percaya. Mbe kepeng saq 50 no, ye periksaqne, mbe ling jauq, ape beli. Nah, jadi kurang percaya, merasa, "Wah, ini korupsi ini. Paran senine korupsi, kepeng 1 juta. Bu, mbe lainne." Nah, kepeng 1 juta, amun ite doang mungkin sejelo, due jelo, mungkin subur, jadi bueq. Lalu kadang beng te senine sebulan, setelah sebulan, kan wah, dia beng sebulan 1 juta, bu, mbe lainne. Sebulan 1 juta. Ite kadang due jelo, telu jelo, amun kesubul kance batur te lalu ngupi, bueq 1 juta. Eleq dengan nine ketuan te, ndeq tepercaya, sang macem beli de ni, ni, ni. Nah, ndeq tepercaya. Amun ndeq tepercaya dengan nike ni, ndeqne demen. Jadi, oh, nih, silaq atur. Jadi harus tepercaya. Wa tafdilu ghairiha alaiha. Jadi, ndaq sampai te merasa mengutamakan dengan lain kance senine te. Misalkan, seninanku, kamu jemaq-jemaq tebeli tangkong ni, betul tebelian. Jadi merasa, oh, urusan dengan senine doang. Pemudik te, ni bejuluq tengok belian, atau ni. Nah, jadi ndaq sampai napi aran te mengutamakan pejuluq dengan lain kance senine. Senine te bejuluq. Sediq man te pejuluq dengan lain. Ape beli, ape meleq de. Nah, niki. Wa khassatan darrataha. Wa tammatul kubra iqamatu alaqatin ma'a ghairiha bi tariqatin ghairi syar'iyyatin. Kemudian, wa hirmaniha min adz-dzahab li hajatiha min ajli dzalik. Nah, saking ndeq percaya dengan mame, dengan nine, sampai hirmaniha. Kamu ndot leq Bali, ndaq sugul-sugul. Sengaq ndeq percaya, takut laun sugul macem lain, macem beli. Jadi ndeqne percaye senine. Sehingga ndeqne beng, padahal jane lalo meken, padahal jane lalo beli kebutuhan, padahal ni laguq ndeq beng. Dot. Nah, akhirnya, yes, sengaq ndeqne tepercaya, merasa teragukan, terus merasa ndeqne anu niki. Akhirnya dengan nine niki, ndeqne demen arian tebeseang daripada tehidup kance dengan maraq kalah-kalah detektif, kalah-kalah polisi, selapuq teurus, jate sugul ndeqne beng, jate ngeni ndeqne beng, selapuq ndeq, niki. Kemudian saq keempat, kasratu tanaqqusiha. Sering kali bapak-bapak niki merasakan, merasa napian senine niki kurang. Nah, merasa sering diremehkan. Nah, memiliki kekurangan. Mengatakan, "Kamu ni ndeq maraq nu." Nah, jadi merasa ia merasa kurang. Coba nu engat nu, balin dengan nu, bersih ni. Nah, atau coba nu, bersihne, pakaianne bagus, solah, gincuanne, kamu maraq misalkan macem. Nah, jadi ndaq, kasratu tanaqqusiha, ndaq te merasa, oh, nah, ite periri, sengaq ite taune. Saq terakhir, karena sudah azan, al-amradul aqliyah, saq terakhir, dengan nine niki, ndeqne seneng amun dengan mame niki memiliki penyakit gila, pikun, atau punya napi aran darah tinggi, nah, kemudian menyebabkan perkelahian. Nah, niki secara ringkas. Tapi lima perkara saq ndeqne demen isiq dengan nine dan lima perkara saq ndeqne demenan isiq dengan mame. Nah, kita cukupkan sampai di sini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.